Makivei manidhiwa moniti kinabarumboka. Wala na naman serikali. Email taga may viyaw. maria@vtfm.com.fj. Balolo tu ni wakan nanan we nanda dawi kalaw na singa ket sara bito wa serikali ngai wako to may viyaw ena email ya. Okay, na kena nang singa binakani ko medingo miraw tiko do na kena nda kilaita ni kina kilaita langa kinoi ko batakiyaw di wono ndarungoli kina na nondarui wasa sena wasa wa viti. Gona kena dingo mirata lama viricho vale bida boleh besar turang tau na serikali mai dingo mirau tiko au bambula tali tu ena nongo wanga bili ena udi wai ko ai ma ena ngara na itasiri da mai bueta nonda wosa kani kenda indivi au na wasea vida na wasa wakaviti na turanga i saunga nona lewa ke ina wosa ena dela ni umangele ka kena i wota ni rokovi nga mai na nona wanua au loloma endau davuti kina ni sa nduidangi ni toma. Ke wangarai endua na ka ena wurongo. Se maiwasa maliwalala se kindela ni veido. Ongai tawakunea rawa ka wakanga sanro. Isa sa senga ni reidi rawa endua na kena o. Na wale senga ni tarawinaka e mena siri. Nindau kena nairu veira erata siri. Ke turu nandelana mai na uda e mirimiri, randau kai nangase ni waka rukunivi. E kata wakurokawa isa chilo. Ni nduana ka e totolo mbula ni se teki wubo. Mate tale senga na mawena ve kenda to ndau da wuti ngona kina na mbukandolo. Ia ke nduana ka e totolo ka tunde ni lakitini. Ka waka mawe tu yani mewa menangai ya ndau indivi. Ena waka turu e limbeka au lao au lili mbulikina na wosa ni wakala e katana tiri. Niokania waka lewo na idoi e waka tokai ka kanandina kongai kania sara waka leilai. Kilaikina na i wasa rongo lewo endai wasota tawa lengo darukana waka iwai. Kona vela mandua ka kona mawoa. Sangai tombo tu nomoi wuni ena noa. Mai tawa wali tu nomutanga loaloa. Davuti veiko ni wakatumbu nona toa. Sauti wando no mukaukaua mungalo. Ko samai soro tu e matandra na wikamo. Ko saratale ningai tenga na wuni tamamo ni sa davuti veiko na kuvu nona ravo. Tamatabu de sango me nomu roda. Tawale mo waka sasanga mo kila na oda. Ko ni sambutanga sangai mai levo o tiloma. Nde tau veiko na dada wa mboko lan roka. Niko kerei mo talai kina ndona wanua ka ko kusa rawa mbeka kina nikua. Matalia na kemu imboi tale indondua vinagasaka na davo wakandalo matua. Sombali o yandi e mai besuka na elonda. Ko tamu sauriwa e na maresa ni tolona. Musundonu kambalawo wuni nomundomona e kaina kikina ni waka na iwana ni rongo waka. Ni loko di na iloko ia ko wusi e suruta. Mau nonda na makitu na lewe bunga. Lewula na i rongo ke na i tuwa sombole na loa e senga na kena uda. O ta ke na moni nandau rongo di rao. Ka muri e matua nondra uwono ni tatao. Ndeko wu ni tumbu ni nra ni ko wuki veisao. Rona davuta tu veiko na nrawa i wao. E kambi mbisara na wosa kede mai ngusunda. Ni tukuni rao nonda i tumbu ki tau tumba. Ka me kua ni tale na ua ndera na davuta ni lutu ngana niu e na lutu tale ki wona. Samai tini motoi lewu na nonda viwa se ingoka mongai katona na iwuna uwola i waka i wola. E na ndrebe kede sara no muni via tarowa. Mambau tale ngoi se nandaku o rokola. Me te dawasaka e ke kausale sutali. Weta na veiwasa ke na kenra imbale. Erandau karona woli kede tu na nondangasi. Darsala tali tu yani kinango o Richo Valley. Awi kam ni nando wala tiko mai na singo vinaka ni indai na nondaru serikali na maki rongo vinaka ni andina na wa madalata kini kenra imbale e na singo vinaka ni kuwa. E na nondaru serikali na maki nondaru salnika kamuratal na VTFM ratal ngani na gaisa matal tigani e na kena Facebook page morongo kina e na mataka vinaka ni kuwa.